Pigpapasalamat kan mga bakwit na sinda Lolo Rodrigo asin Gerlin kan Barangay Kalbayog Malilipot Albay. An na-receiving relief goods gikan Ako Bicol Party List kasubong aga Hunyo 16. Sabado Hunyo 10, kan maglipat sinda para miyantra sa San Jose Elementary School kang nasabing banwaan, law kaya sa danger zone ang saindang lugar. Sa magsasarong simana daan nindang pagtinir sa evacuation center, mati na nindang kadipisilan, alagad sa ibong kaini. Pigpapasalamat na sa nadaan ninda ang ginigibong pag-alalay kan maniba-ibang ahensya, lalo ng Ako Bicol Party List, bagay na kinakaipuan ng gadindangon yan. Papasalamat po ako sa Congressman Saldico, Ako Bicol Party List, dakulaw na tabang kan sa mga evacuation center, kan mga tao na nag-evacuate sa San Jose. Maraming salamat po sa Ako Bicol na nagtao sa muyang tabang. Digdi po dakula ng salamat po sa mga tinao sa muya. Iyo po ang samuyang papasalamat sa Indugabos. And bako lang po sa sa ining sa mga kalamidad pati po sa educational assistant, nagtatabang man po sinda kung ano man po ang Si punong Barangay Gilbert Bulaños, ugma man na nabisita sinda kang partido. Kulaw ng katabangan kayo sa kuyang mga resident dahil duman sa likod, so iba nagtotortin duman sa likod, so minsan dahil pa natataposan sa nag-igtin, so may maiano na sila sa magagamit. Happy Father's Day, Congressman Saldico. Apwera sa pananaw ning ayuda, nagkaigwaman ning parlor games ang partido para sa mga evacuees. Enot nang binisita kang partido kasudma Hunyo 15, ang San Andres Elementary School sa Santo Domingo Albay, kung saan pigdistribuer man ang siring na ayuda sa 748 pamilya gikan Barangay San Antonio na laog sa 6 km danger zone. Dakulaw pong salamat po kay Mayor tapos sa Ako Bicol po na nagdinigdiman po kami para tabangan po kami. Labi man ang kaugmaan ni Alcalde Jun Aguas, hulita iyaon da permi ang Ako Bicol Party List, urog na sa mga oras ng kadipisilan. Aram ko po napadaba talaga ni Congressman Saldico and Congressman Jill po ang Banwakan Santo Domingo. Salamat po sa tinaong tabang ninda dito po sa Banwakan Santo Domingo, particularly sa San Andres Evacuation Center, na aram ko po na malapit sa puso po ninda ang Santo Domingo. So, dakula pong tabang ini, lalo na po ini sa mga na-displaced pong mga tugang na naapektaran po kayo ng eruption kang mayon. Sigun kay Congressman Attorney Jill Bungalon, saro sa mga objeto ninda sa pagbisita sa mga evacuation center, iyo an mahiling kung ano pa ang mga dapat nindang itaong asistensya. Katunayan, plano na kang partido na magbugtak ng solar-powered water supply system project sa mga evacuation centers. Nga ni matawan kasimbagan ang problema sa tubig kan mga bakwit, enot ining planong gibon sa evacuation center sa San Andres. Padagos ang pag-assess kan mga evacuation centers. Duman kasudma sa San Andres sa Santo Domingo, iyo ang pinaka-concern ninda sa supply kan tubig. That's why kahapon pinadumanta na sa technical team tanganing mag-survey and fortunately igwanin na supply nin tubig, no? Base duman sa pag-test ninda kasuhapon. Dugang panibong galon, padagos sindang malikom ning pondo sa gobyerno nasyonal, ngani na makatabang sa mga albayanong apektado sa pag-alburutok ang bulkan mayon. Sigon kay Secretary Rex, ang DSWD igwaman po nin mga cash assistance program, arog kang cash for work, arog kaning emergency cash transfer, and at the same time ining sustainable livelihood program. So duman po sinda ma-assess during the kumbaga nasa kalagitnaan, tanganing ito po sa mga pangaypuan ninda na sinda ang mga kabakal, matawan tanin cash, asin sinda na po mismo magbarakal kang mga kinakaipuan ninda. Mientras tanto, apwera sa bakwit sa Santo Domingo asin Malilipot, matauman ng siring na ayuda sa iba pang evacuation center sa bilog na probinsya, ang Ako Bicol Party List. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal,